Halo semuanya, di cuaca yang tidak menentu ini kulit terasa kering. Jadi di video kali ini aku mau membuat masker untuk mencerahkan dan memutihkan kulit. Simak terus ya videonya sampai habis. Oke langsung aja ya, di sini aku udah siapkan pisang. Kalian bisa menggunakan pisang apa aja ya. Namun pilih yang sudah matang. Untuk mengatasi kulit kering dan juga kasar, kali ini aku menggunakan pisang sebagai bahan alami untuk membuat masker. Kemudian, bahan yang kedua: susu cair. Selanjutnya, bahan yang ketiga, air lemon, dan yang terakhir, vitamin E. Pertama, pilih pisang yang sudah matang, kemudian kupas bagian kulitnya dan potong-potong. Selanjutnya, siapkan mesin penghalus dan masukkan pisang yang sudah dipotong-potong tadi. Kemudian tambahkan 10 sendok air susu segar Kali ini aku menggunakan air lemon sebanyak Dua sendok makan. Untuk hasil yang maksimal, gunakan mesin penghalus. Dan hasilnya seperti ini, teksturnya creamy, lembut. Dan ini tuh wanginya, wangi pisang banget. Finally, aku menambahkan satu buah vitamin E. Vitamin E sangat efektif untuk menghaluskan kulit. Dan menjaga kelembaban kulit serta mencerahkan kulit. Masker pisang ini terbuat dari bahan-bahan alami. Kalian bisa menggunakan ini di wajah, tangan, kaki, dan juga seluruh tubuh sebagai masker atau body scrub. Jangan lupa untuk mengaduk semua bahan hingga tercampur rata. Masker banana ini mengandung tinggi antioksidan dan juga kalium, sehingga sangat baik untuk meregenerasi sel kulit mati. Kandungan vitamin C yang tinggi di dalam masker banana ini mampu menghilangkan melasma atau noda hitam. Kulit kering dan bersisik adalah salah satu tanda kulit kekurangan nutrisi. Untuk itu, sebaiknya konsumsi vitamin, sayur, dan buah, serta menggunakan masker atau scrub alami untuk menghaluskan dan menutrisi kulit. Paparan sinar matahari mampu merusak kulit dan membuat kulit jadi lebih kering. Penggunaan masker banana ini mampu menghaluskan kulit dan mencegah kulit kering, serta menjaga kolagen kulit. Aplikasikan masker ini di kulit wajah, kaki, dan tangan, serta seluruh tubuh sebagai masker dan juga scrub tubuh. Pijat secara lembut untuk menjaga dan meningkatkan metabolisme kulit. Selamat mencoba!